Ne te préoccupe pas de ce monde. Par le feu nous éprouvons l'or et par l'or nos serviteurs. Busy not thyself with this world, for For with fire we test the gold, and with gold we test our servants. Kemmer dech net ëm dës Welt, well mat Feier präre mir d'Gold a mat Gold präre mir eis Dénger. See the sad tree on the crumble. La and Turti, she was on rough Couche. Ikirat Sturgil Adnes with I. Mus complain to thum mi daemon minas vena.